bacaramah. Ambo diusulkan supaya bacaramah berbahasa Indonesia. No, I can of governor. Bukan ambo ndak pandai bahasa Indonesia, bahasa Inggris ambo pandai. Tapi kenapa ndak bahasa Indonesia? Khas ambo, di ma jo mangaji, di Indonesia, di Malaysia, di mano-mano, urang Jawa, urang Batak, sia jo. Kalau ka mandanga kaji Muhammad Arif, mangarati ne bahaso Minang. Kok ndak jan ngaji, ndak paralu, banyak urang Minang nan pandai ngaji lai. Kok tibo ko, bahasa Indonesia ne, ko. Ado kacilang tu. Awak lah diagak, awak diundang, awak diagak. Nah, dulu tu, baso ka kampuang, dibisiak ado panyakik kampuang. Tu ndak buliah. Ndak buliah. Samo kami baduo-duo awak tu. Cuma awak tu ka Korea, cek bagi kuku panyakik awak tu. Atau kalau muncul, awak tu sakik, cuma boleh. Atau itu dua malah. Pasti dua malah. No propaganda. Tapi ndak ado disabuik-sabuik ni pangurus tu. Ndak ado bisik-bisik anu ko. Tabaco panyakik tu. Tando Allah maagiah razaki anda ubek nan sabana. Ado lo kawan, tasingguang, barani ka surau. Melah aden je nan kanai taruih. Nan nak ka sapo tu kau, aden tu. Nan nak ka surau tu, aden tu. Nan sapilih tu. Ah, jadi sabananyo, kalau tu aku karano dek bahaso kasuan. Tapi kalau lansuang kalua dari buku tadi, tanpa dilaporan, tu tando Allah maubek panyakik awak. Mari kito basamo, kok sampai salasai kaji ko, beko kok kanai ka dawa pucuak. Puncak siko. Oh, kada, beda. Salah betul, puncak aja, Mas. Puncak, kada, lain. Lain dak ka bangih, kalau. Cuma aku senang aja, ya. Lain dak ka dandam jo mereka. Nah, itu tu, mananya murid tu, bablokir lo Facebook ambo, bablokir lo YouTube Muhammad Arif TBS. Kemudian, nyo dibuka acara ini, akan disiarkan langsung besok di adik-adik YouTube, itu nyo jam 11 pagi. Muhammad Arif TBS. Pasti Anda lihat 150 lebih video-video cantik, Bapak Ibu. Yang isinyo khusus kajian saja. Ndak ado bacampur dengan apapun. Kajian Jakarta, Medan, Pekanbaru, di mana saja mangaji, tetap diunggah di YouTube Muhammad Arif TBS oleh adik-adik pekerja dari YouTube itu sendiri. Nah, kini dan YouTube lain ambo izinkan juo. Sia nan maambiak video macam zaman, tunggu izinnya dulu. Silakan. Nah, lah tibo di ma Nur Muhammad tadi? Di kaniang Nabi Adam. Sudah tu pindah, setelah Hawa dijadikan, capek carito, Hawa diadokan, dipindahkan oleh Allah Nur Muhammad kapado Siti Hawa. Kalau lah Nur Muhammad di Siti Hawa, kiro-kiro Hawa ko bantuak rancak apo buruak? Oi, anduang awak kan anduang awak. Cubo tanyo jo isi ati awak, anduang awak ko urang buruak bantuak apo rancak? Kalau ado urang nan mangecek buruak anduang tu, kian naik. Cubo tanyo sakali, nan ma nan anok je, nak manjawab tu tando mangecek buruak tu. Awak buruak gak ati awak, awak ko urang bantuak apo rancak? Sagalo nan manjawab tu lah urang nan tulus nan ikhlas. Nan mananiang tu batunyo mamaham. Nah, kalau salah tu nyo dek lah paham tu, dia je seperti guru-guru nyo lah paham. Ah, tu kan jawab. Awak mah kalau suruah manjawab supayo lebih paham. Ah, wakatu Adam jo Hawa ka disatukan. Ah, kecek Hawa. Adam dulu. Hai, Fa, kalau dia bahasa Inggris, what's name? Baco, my name is Hawa, Haifa. Dia bahasa Inggris kalau Hawa tu Haifa. Kalau Jibril bahasa Inggrisnya Gebrel lah. Kalau Mikail bahasa Inggrisnya Michael. Nah, tu. Itu bahasa Inggris mana tu? Kalau Mikail bahasa Inggrisnya Michael. Kalau Jibril bahasa Inggrisnya Gebrel lah, Gabriel. Ya. Kalau percaya anda ada nak tahu bahasa Inggris tu, maka anda tersenyum. Ah, caliak kamus. Ah, caliaklah. Jibril, Gabriel. Tulisannya Gabriela. Mikail, tulisannya Mikaela. Michael baconyo di bahasa tu. Tulisannya Mikael. Ah, baconyo kalau lewat Mikail, baco Mikail, Mikail, baco putri. Paja namonyo Muhammad, alah si Amaik namonyo. Mamaik. Paja namonyo Muhammad, ah, bakecek si Amaik namonyo lah, batukar-tukar je dah, Pak. Namo anak Nabi nan tuo tadi sia? Kasim. Ado awak si Kasim tu lah. Masalah tadi ambo dapek kaji lah, ambo jadi Ungku Umar. Bani. Oh, ini dah capek je kau ni. Ah, nah. Kini Bapak Ibu, kita lanjutkan dulu. Wakatu Adam ka maliek atau ka manyentuh Hawa, ah, kecek Hawa. Tunggu dulu jo, Da. Cubo soal, Pak. Tunggu dulu jo, Da. Jan awak sakali, awak. Memang ambo ko memang untuakmu, untuak Ajo. Sia lai, ndak ado lai laki selain dirimu di ati ibu jo, tu jo, Da. Ditelepon, "Halo, assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Di mana kini, Jo Dam?" "Di ma, Jo? Ajo tetap di hatimu, say." Cincai. Ah, akhirnya, "Jangan sentuh aku sebelum engkau nikahi aku." Ah, iko kaji dulu, Bapak Ibu. Ndak bisa sah nikah Adam jo Hawa sabalun Adam mambaco Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina. Ini hebatnyo Muhammad, Bapak Ibu. Lah lahia Nabi Muhammad waktu itu? Manga Nabi Muhammad lahia ko, nyo udah di surga jo dek Adam jo Hawa. Awak akan membuktikan bahwa Muhammad tu di awal kan itu ini. Kan itu minta Husain tadi akan kito danga beko. Itu pun sudah ada jadi wae. Kalau ndak disabuik kata itu, ndak disabuik. Itulah, itulah guno, ado panurunan umur mangaji ko tampak jalan ka ditampuah dek awak. Sudah tu, turun Nur Muhammad ke Nuh alaihissalam. Nabi Nuh alaihis, Nabi Nuh alaihis. Tibo badai topan prahara gampo kiamat pertama. Nuh dan seluruh orang yang beriman kepada Nuh selamat karena ado Nur Muhammad. Ah, ko gampo lah mulai kini dah. Kobek, wah. Kobek tahan gampo, tahan badai, tahan sagalo tahan. Kaji Nur Muhammad. Sudah tu pindah Nur Muhammad lagi, dipindahkan Allah kepada Ibrahim alaihis. Dibakar oleh Rajo Namrud. Ibrahim sehelai bulu pun tidak terbakar. Kenapa? Karena ado Nur Muhammad. Ha, ko kaji kalau ingin tahan panggang, dabuih gantai kaji, Pak. Kaji Nur Muhammad jo guru di kuliah. Setelah itu, turun Nur Muhammad kapado Ismail. Dipotong oleh pisau yang paling tajam di ateh dunia oleh ayahandanya Ibrahim. Lihia atau jangek kulik lihia Ismail tidak tergores sedikit pun dek besi tajam. Kenapa? Karena ado Nur Muhammad. Ingin tahan ladiang. Ayo tu. Apa sih? Ada bapak agak sama kaji sedang itu mana? Iya deh, itu Tuhan menyatukan, membuktikan, ah, ko kaji. Jadi, ado awak ni ilmu iko, apo jo ilmu, eh? Kaji dulu, cari, ado ilmu sabananyo, ado. Ah, kalau dak dapek dek awak itu lo toko, ilmu Nur Muhammad tu, ah, kaji je lo, hak basi ka tempong basi. Baju basi, sipatu basi, sarawa basi, kupiah. Ah, dak kata lo, basi tu lo. Tapi ingek bapak ambo ingekan, kalau ado tadanga dek awak urang mangecekan, den santiang ndak talok dek basi, kecek. Jawab, santiang kareta api rel paruang. Pulang ka sungai. Bia dulu lah mangecek ko, den ndak talok dipanggang doh, kecek. Den bisa bajalan di ateh aia, kecek. Santiang ambai-ambai tu dah. Lawa apo tu, eh? Angku-angku anu lah. Bisa bajalan di ateh aia, Pak, lah. Ambai, ah, santiang ambai pada urang lain. Den guru den bisa tabang, kecek. Ah, jawab lu manga-manga guru urang lain. Den buruang den bisa tabang. Liek ado awak pakai buruang. Ibu lai baburuang. Bapak, buruang malam, malam. Awas, siang lu buruang. Ah, dia kalau ado manga-manga ilmu, eh. Kecek Syekh Ibnu Atta dalam kitab Tali Hikam. Kalau kamu cari urang Ah, tu jalan mula bikin tu. Kalau kau caliak urang bajalan di ateh aia, engkau lihat orang tabang di udara, engkau lihat urang dak talok dek basi, kau lihat orang dak terbakar oleh api, jangan engkau percaya dulu kepadanya sebelum engkau lihat dia sholat limo kali sehari. Tahan dek basi dia, indak sumbayang doh pilih. Tahan dek basi, tapi bisa tabang gai we. Tapi indak nampak ka masajik ka surau doh. Belum tentu dia dapat ilmu. Tapi nyo salat, sumbayang, poso, zakat, naik haji, model kusaliah, model guru-guru kito. Ah, tu tahan dek basi, tu namonyo kiramat. Kalau lahia dek Tuhan namonyo rahmat, kalau lahia dek Nabi namonyo syafaat. Ai, kalau lahia dek guru-guru namonyo kira, kalau lahia dek awak namonyo hebat. Jan kecek namonyo hebat. Hebatnyo, baru dari di mana hebat. Ini tu. Jan kira apa kecek anu? Dibantah kalau tak? Sabab kami ini selevel dengan ulama-ulama yang dimaksud yang kiramat itu. Tapi ado lo kiramat itu di bubuih. Kodang di balai, ko pisau. Antak dari pisau. Duduk lo banyak. Ah, beko ado yang antak pisau, ah, ado yang ilaan dak talok. Dak talok lah. Ah, diagiah pitih pisau tu. Diagiah waktu pitih tukang antak tu. Di lorong banyak, ah, diantak pisau dak talok. Ah, sebar lah kaba. Si anu dak talok dek di. Apo kiramaik setan lah babubuik, ka mangicuah urang, tujuannyo mancari psikopat. Lah tibo di mano Muhammad tadi? Di Nabi Ismail alaihis. Terus turun kapado Abdullah, dari Abdullah turun kapado Siti Ami. Di Aminah, Bapak Ibu. Beko akan kito danga di musajik kiro jam 1. Wa wada'ahu sallallahu alaihi wasallam makhtunan mukahhalan. Nabi dilahiakan ka ateh dunia, alah basunaik, alah bacelak, alah bagigi. Ciek lai keistimewaannyo, Nabi tu dikanduang Aminah, ndak cukuik manganduang. Hamalathu ummuhu Aminah, falam tajid li hamliha alaman wala siqala. Kalau Abu Umar, saya lah suara saya. Aduh, ya, tidak baik. Hamalathu ummuhu Aminah. Yang boleh suara sedang ndak lancar, Bapak Ibu, babaco je lah elok. Lahia Nabi dikanduang di Aminah tu, ndak ado Aminah paruik gadang. Kalau awak manganduang kan, iyo bana sabana mambalak. Iyo. Tangah malam gadondong dan udah minta. Kadang-kadang dicari. Kok teh manih, teh talua kan minta, bisa dicari kini mah. Tapi kok garondong mudo, kama dicari? Susu gai ado, ado di sini. Ko indak, tadi malam jam 2 ajo pulang bakoa, mato lah tadi, ya. Bawa pulang ya, kalau. Iyo. Cari awak garondong mudo, Pak. Iyo, mana mamal. Awak dek sayang ka bini lah, taroleh lah, pagi lo ilunyo dapek. Sakik lo dapek, ya, jo, jo, jan pulang. Ah, jan sampai dapek dek urang mudo dicilok lo tu. Iyo, sia kan dijago jam 2 tu, Mak. Co, Mak, jam 2 urang mudo kan nampak mudo tu dijago urang jam 2. Cak cilok aja kalau jago jo. Iyo, kalau lalok aja ganggu. Ah, cilok aja. Yo, katia lah, apo bini urang duo mamak, sabananyo. Ah, lah sudah, dapek kalau ndoto batuka, manganai tadi dah jo, mangga mudo deh. Lah baliak, lah baliak, baliak, bagindo. Eh, saya barisi, mano duo patamu. Mangga mudo, aku ni ka bunga aja kau deh. Ha, nampak kalau mangga mudo di, nan tangan tu dipegang. Ha, lagi mangga mudo. Diusuh tu. Wah, kuih dari kuah. Ah, itu kapak rek dia. Kenapa kau mangga? Tapi mangga mudo kata kau. Iko mangga apa mangga, rek jo mangga mudo ko angga boleh. Kau lo nan gilo tadi mangga mudo kata kau. Batuka ka angga boleh, boleh. Lah subuah hari. Anak mangga ni jadi kuih. Ah, iko pangasaian ndak baa tu doh. Dek awak manganduang, dek awak manganduang je kami laki-laki bausaho mancariannyo. Kok nak manganduang minta itu tangah malam. Tapi dek awak manganduang kami ibo, nak kami yang dikanduang, ah, dialah dak lalok malam diusahoan. Ada dulu lain panganduang ni. Awak ganjil lo pulo. ko, ah, tu di Minas Pakanbaru tu. Awak lain lo pulo tu, oh, kalau mangan buah model ko, bah. Awak asal mangan buah ko, sabun tombak nan harum di awak. Ah, awak mangan buah patang tu, ko, pasti dek sibuk, wah, wakatu malahian ko, wah, mangan ampek sabun tombak, ampek batang abih di awak. Tu kecek ambo jawab, kalau sabun tombak, lamak lah suah lo malahian tu, mana? Balum tu maluncua aja jadi babubuian. Sabun tombak ampek. Ya. Kan biaso tu dia hamil ko mangidam. Iyo, biaso aja kan. Tapi Nabi Muhammad ado Aminah tarang ado urang mangidam sejarah dulu. Sabanyak ko guru-guru ceramah, oh, bini Abdullah, Aminah lah mangidam tahun sekian, ado. Sudah mangidam tu, nyo manganduang 3 bulan, malantuih bau, batuka orok, gadang, lapang, ado. Kalau awak, bah, yo batuka orok awak. 9 bulan tu samo orok awak jo wakatu manganduang 2 bulan. Ndak tau, kadang-kadang nampak rambut ado baorok itu lai dah. Kalau 9 bulan baorok aja lagi sama, pasal kuat aja lah. Kadang orang buat kalau sana, bukan ndak tahu juang, kanduang 8 bulan, balakean baju sampi, baju anak kalau ketek dilakean. Lah, tapi ladi, buat koncek, kanai tambat tu.